Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin Riparo. Tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Good morning po kay Ma'am Nilda Chavez, kay Bebelin, kay Madam Yoli, kay Ma'am Ninya Yao. Sa mga nakatutok sa tuya, kay Maria Kuykaya, kay Elena Valenzuela, Ma'am Liz Manlapas Kapus Abalon. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kitanin Martes. Tama, Martes na po kita ngunyan, petsa 16 na po kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyayari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 16. Maligayang happy birthday! Yan, happy na birthday pa, Ma'am Nilda Chavez Azores. Good morning databi sa mga taga Jaro. Kumusta dyan sa barangay Jaro? Gari magayunon dyan kan sarong aldawa, di gari gawasindaki festival. Kada purok igwaki pigpresentar na sumanga paninda baga, sumanga kung ano niya na produkto sa indang lugar. Dyan sa barangay Jaro. Dahil lamang ako nakaabot. Magayon may naila ako, may mga pili, may mga mani, may mga kamuti, may mga mais. Bata paborito ko bagatabi, Ma'am Liz Manlapas Kapus sa balon mani. Lamang ako nakabakal dumangki mani. Oy, happy na birthday pa! Sir Jonathan Mondragon, good morning. Siyempre tabi mga tugang duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Maski anong okasyon yan, dahil hanggang din do paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadirita, wara man po gibang maingat kan sadirita kundi kita man sana.
Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na Amen! Amen! Kay Sir Plok Chabiniya, good morning kay Sir Cassie William. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live, Ma'am Cheryl P. Kapil. Sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Atuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit. Bawal ang kinit sa mga panahon pong ini. Good morning, Martes na po kita ngunyan, Sir Cassie William. Sabi ni Sir Plok, imbitado mitabi ka mo sa grand opening kang Jim Bods. Tama ba? Jim Bods. Beef Shop. Diyan po yan sa Barangay Poblacion along National Road. Di imbitado ka mo ha sa July 20. Narin yan. Sa Sabado, alas 5 databi nin hapon. Pa-share ka mo dyan. So mga so alternatibo yan sa pagsigarilyo adi. Igwa na dyan ki bagong shop dyan sa Poblacion. Dyan yan along National Road. Ayan, pa-share na sana ka mo dyan. Dyan iyan sa Kataning. Ano nga ni itong refilling station dyan tabi, Sir Plok? Dyan sa Poblacion, along National Road yan. Ayan. Anong pag-pronounce ka? Beep, di ba? Beep shop. Sige. Ayun ang unya na nauso baga, Sir Javier. Yun ang usong-usong niyan. Sir Javier Bunsa, good morning. Kay Ma'am Glenda, good morning. Kay Judith Riñon, good morning. Pera kang Cherry Rose Laundry Shop na patok na dyan sa Malinaw. May repair nga ni ako, sabi ka nga dyan may nga yan ako yan baga dyan sa payahan yan. Ako apudan mo yan na Facebook account kan Cherry Rose Laundry Shop. Masimbag dyan sa imo si Sir Plok. Dakol na dyan na nagpapalaba. Dyan baga sa Malinaw din tubig. No. Alaba nga kami duman sa Cherry Rose Laundry Shop. Dahil man niya kami tubig. Maray pa nga duman kara Sir Plok. May tubig duman sa Cherry Rose Laundry Shop. O dyan yan sa Payahan, Malinaw Albay. Pwede man doon padara dyan sa Poblacion. Pwede man pick upon ang sa indong mga labahan. Aninday na ka mo maglaba. Taday magkitubig pa no paglaban nindo. Pinadara nindo andyan kay Sir Plok sa Cherry Rose Laundry Shop. Paguli kan sa indo, natipig na. Natipig na. Ano pa man? Bako? Yun na iya.
Good morning Databi sa imo Sir Plok, sabi ni Sir Javier Bunsa. Kay Maria Elena Yamamoto, good morning Tabi, Mamaylin. Kay Pading Mario Coleps. Kay Pading Mayo na kulipat. Good morning Tabi sa imo. Noring ka mauli. Day ka makipiesta sa Malinaw. Uy, dyan daw sa Malinaw, adi, mapiesta na nga ya, daing tubig. Ano ang nangyari? Gari nga ya, apektado kaya kang pigigibo dyan na tinampo sa may parting tuliw. Sa may parting tuliw may pig-aayos dyan na tinampo. Kaya may problema sa tubig. Kaya lang doon sa may party panlabnig dahil man daki tubig. Ano nangyari? No. Ano nangyari dyan? Maray kami dyan sa may parting payahan. Arani kami dyan sa alkaline water refilling station. Water station. Diyan kami nakakonektar kay alkaline water supply. Karami na ratsa dada. Diyan kami nakakonektar kaya day kami problema. Naso iba. Oy, kay Idol Sir Arnel Rillino. Ailing mo na ining lalaknit na yun. Nag-retire ka na, noy? Sa petsa 23 da mauli si Pading Mario. Darahan mo Tabi ako padiki kilalaki. Puros na sa nababayi da itong yaon duman sa harong. So alaga kang chikiting ko. Puros na sana da ito babayi. Kaya dahil man kinangyayari sige sa nambahog. Darahan mo Tabi ki lalaki da. Magsana. Nag-retire ka na Tabi, Sir Arnel. Kay Alexander, good morning. Kay Sir Lawrence Mendoza dyan sa Tiwi, Albay. Uy, kumusta po sa mga taga-Tiwi? May klase na pala dyan, May klase na dyan sa Virgin, sa Carmel, Nainot sinda. Sige. Anan mga reparo tangon yan na Martes? Oy, mga tugang iniha. So, dating chief kang transportation regulation officer kang LTO5 digi sa Bicol Region na si Sir Mar Maestrado. Balik na po sa iyang trabaho matapos ki-4 na taon. Natangkas bagay ini sa iyang pwesto o nag-apilar. Pigkasuhan bagay ini pero dahil man napatunayan yugon mo ini 4 na taon siyang nag-standby di luminaban ngunyan Tabi pipabalik sa iyang serbisyo kaya balik na po ngunyan ang Chief Transportation Regulation Officer kang LTO5 kung kasudma di may back pay. Ayos na may back pay. Okay, pag-restoryan tayan. Oy, mga tugang ang 2024 National Census kang PSA nagpuuna po kasuod ma. Ay gwapo kay may magbibisita diyan sa indong mga harong, kaya Tabi maki-alerto. Baka sabayan naman inikan sa mga sindikato, kukunwari sindaso masinsos. Ito pala mga sindikato. Ingat po puna po ngunya na kasudma July 15 hanggan po yan sa September 15. Nationwide po yan.
may mga uniform iyan, may mga ID. Pero kung daing uniform, daing ID na masurusinsos dyan sa Saindong Harong, daing nindo pagpadaguson. Delikado. Delikado. Tandaan tabi kung ano sana ang dapat nindong isimbag. Ano sana sa indong isimbag, ano sana ang dapat na maaraman. Hanggang sana naman. Pero pag kinuana ngaya sa bank account mo tapos mga password mo, iba na yan. Ma'am Gina Malagueño, good morning. Ang National Census tabi mga tugang July 15 to September 15, 2 bulan yan. So palarong pambansa 2024, ang Region 4A or kaya Calabarzon ang nanginginot po sa middle tally. Tindi. So Bicol, pera na nakuha kang Bicol na goal. Ang mga LGU po sa probinsya kang Albay, kanya-kanya pong may pakulo sa selebrasyon kang National Disability Rights Week. So may mga disability. Digwa man sindaki sarong simana ki selebrasyon. Problema kang may mga disability o yan sa nabaga dyan hilingan nindo so rampahan kan may mga disability. Imbis na agyan kan may mga disability da ita iralagan ki iparadahan. Ay tabi mga tugang sa tuya mga reparo ngunyan tabing Martes. Petsa 16 na kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Naghahang kita. Naghahang kita. Ma'am Adi Baluyo. Gari naghahang kita. Naghahang kita tabi pading makrinigrilyo. Gari naman day natatais naman sa tundila. Gari mapurol na naman ang dila ta. Kay Marisa Solis, good morning tabi madam. Kay Chanor Kapos, kay Chued, good morning. Kumusta tabi dyan sa Labnig? Ang sabi, dahil man kitubig sa Labnig. O nga, apektado sa Labnig para ang pigaayos, suni sa may parting tuliw. Tas sa Labnig, dahil man ang tubig dyan sa Labnig. Ano ang nangyari? Oy, Rakma. Dyan sa may parting tuliw, may pigaayos baga dyan sa tinampo. Di baka narabasan su linya kang tubig. Kaya daing tubig dyan sa may parting tuliw, pawa, and pasiring dyan sa may poblasyon. Pero pati sa Labnig daday mang kitubig. Paano kayan mapiesta pagas dyan sa Malinaw? Pahakot naman kita sa Bureau of Fire Protection tabi Sir Arnel Relino. May panghugas lamang. Kumbako, tapiesta dyan sa Malinaw sa mga, rin na piyesta sa Malinaw. Next week, 25-26 tabi Sir Javier ang piyesta. Ano daw tabi Ma'am Carmela kung ang gibuhon na sa nabudol fight, tanganing tipid sa ugasan, magbudol fight na sa naso may piyestahan, dahil na hugas kan mga kinaunan, kumakidahon kibatag, magbudol fight na sa nakamo, dahil pa kamong hugasan. Bago ngayon tabi Ma'am Carmela, belated happy birthday palang tabi sa imo. Birthday ni Ma'am Carmela Kasudma. Pag may birthday pala, lalong minagayo. Madagit naman kayo ni sa ko si classmate. Sabi ni Ma'am Ninya Yaw, iyo mananggad nga ya di.
Maray nga kini sa piyesta dyan sa Malinaw, magbudol fight na sana sa dahon kang batag. Aning daing hugasan. Isil baga day ka man kitubig, paano ka maghugas ka yan? Sa budol fight na sana sa dahon kang batag, ang pagkatapos tapok mo sa batag, tapos na. Iyo, sa dahon na sana. Kang inot nga ning panahon nagkaburuhay sa anito, so palapa baga kang tama ba palapa kang batag, so lawas ba kang batag, tigtatangkas ito, so lawas ano yan, ano nga pod kaya, so lawas kang batag, pipotol tapos pigigibong ano, pwede mong gibuho na upas, aso upas, o pigigibong plato. O, dumana sana. Yun, nasa ito gibo na plato. Magpaparahugas kita di pisil dahil tubig. Tatrabaho kaya dyan sa may parting tuliw. Iyo. O, may pigtatrabaho dyan, so tinampo dyan. Kaya lang ang problema, rinarabasan so tubo kang water system. Nako. Ano na ka ng paghirahay kang tabi, Sir Cassie William? Nahuto, siniriminto na kang siniriminto na sa tubo. Siniriminto na baga sa tubo. Mercy Agualio, good morning. Inda. Paano pa daw kaya ng paghirahay, ade? Paano mo pa yan mahirahay? So to buhuto sa tao kan tinampo. Siniminto na. My God. Ay, magbago na sana ka magkilin dyan. Mahugas man giraray tabi, ta kamuti daeman po pwede Albata naman ini si Manong Jess. Mahugas man da giraray. Budol fight. No daw man ang ganda di, magbudol fight man ang gad. Kaya lang pag budol fight, dakol ang sayang. Dakol ang sayang tabi Manong Jess. Mahugas da kang kamot. Yung man ang gada di. Day bali at least dit da sa ng tubig ang kaipuhan. Sa rumbalde, pwede na yan, panghugas kang kamot. O dyan ihurugas gabo sa kamot. Basta da isa nang magpasyaron. Pag nagpipiesta baga, may mga pasyaron pa. Alas 7:30 na po, mga tugang, ang satuyang Philippine Standard Time. Siyempre mga tugang, pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Servisyo Asin Ripa. Salamat po sa MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan na yan kay UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, MBY Dormitory na po kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat tabi permi. Ohayo gozaimasu. Siyempre mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse, kang syudad nin Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahut, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Arta Abila, kang Malinaw Albay. Thank you. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, kay Boss Bob dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay.
Diyan po kamo magtaya sa loto. Yun. Bako tabi sa waiting. Tapos sa pula puti. Sa loto kamo magtaya. May chance lamang kita maging milyonaryo. Yan tabi mga tugangan sa tuyang. Mga katuwang digi sa programa, maraming thank you po. Advance happy birthday kay Manay Alice Casquejo sa July 17. Birthday pala ni Manay Alice sa aga. Ano kayo niyang handa? Gulpihan. Masilibrar si Manay Alice kansayang ika-50 taon. Ano? Anong ika-50 taon? Pera natabi Manay Gina si Manay Alice. Mas 50 pa sa na madibo. Mas 50 pa sa na si Manay Alice aga. Imbitado tabi ang gabos. Kumpleanyo sa aga ni Manay Alice. May palibring sumba. May palibring sumba. Magdararasa na databi ka mo ki dahon ki batag. Yun na yan. Alam na. Yun. Di advance happy birthday tabi sa imo Manay Alice. Madali na palan mag-dual citizen. Madali na no. Dahil po man mamalisyan si Manay Alice na ma-dual citizen na di. Gariman sa na 26 anyos. No. Gariman sa na 26 anyos. Mag-iro-iro, garing niya 20 anyos. Dahil mo mamalisya, nalula na. No. Oy, alas 7:35 na. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na may pigbabantayan bagang route ki panahon ang Pag-asa. Kuanta mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, July 16, 2024. So unahin po muna natin yung mga weather systems na nakakaapekto sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan po ay may binabantayan tayong low pressure area nasa may silang bahagi ng Mindanao. As of 3 a.m. huli itong namataan sa layang 310 kilometers east-northeast ng Davao City. And kung makikita po natin dito sa latest sa satellite image, yung mga kaulapan na dala nitong low pressure area ay inaasahang makakaapekto dito sa may silang bahagi ng Visayas at Mindanao. So asahan po natin yung mga tsansa ng mga katamtaman hanggang sa paminsang-minsang malalakas na mga pagulan na posible namang magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. So ingat po sa ating mga kababayan dyan. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, partikular dito sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, pati na rin sa kanlurang bahagi ng Mindanao, patuloy pa rin ang epekto ng southwest monsoon o hanging habagat. Kung makikita po natin sa satellite image, although may mga kaulapan po tayong namamataan, ay hindi po siya tumutuloy dito sa ating bansa dahil meron po tayong circulation or bagyo dito sa may area ng Vietnam na humahatak dito sa hanging habagat. So mostly naapektuhan lamang po nitong mga kaulapan ay dito sa may area ng Palawan at magdadala din po ito ng mga isolated thunderstorms mostly dito sa western sections ng Southern Luzon pati na rin ng western sections ng Mindanao. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, although makakaranas pa rin po tayo ng mga isolated rain showers or thunderstorms, lalong-lalo na pagdating sa hapon o sa gabi, ay posible pa rin po yung mainit na panahon pagdating naman ng tanghali. And yung areas po na apektado nitong southwest monsoon, ngayong umaga ay posible din po makaranas ng mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan. So monitoring lamang po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas po ng ating Pag-asa Regional Services Division.
Samantala sa mga susunod na araw, itong low pressure area na binabantayan po natin, hindi inaalis yung possibility or posibilidad na magiging isang ganap na bagyo sa mga susunod na araw. Kaya continuous po yung monitoring natin. Sa mga susunod na araw po, inaasahan natin na magdadala ito ng maulan na panahon simula bukas sa malaking bahagi ng Eastern at Central Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. At before matapos po, bago matapos yung linggo, ay makaka-apekto or inaasahan din po makaka-apekto ito sa malaking bahagi ng Kabisayaan, Bicol Region, pati na rin ang Mimaropa. And bago po dumating ang weekend, ay posible din po itong magpapaulan sa ilang bahagi ng Calabarzon, Metro Manila at Central Luzon. So monitoring po tayo ng mga forecast na ilalabas po ng Pag-asa sa mga susunod na araw. Sa magiging lagay naman po ng panahon dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, magpapatuloy pa rin po yung mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga chance na naman ng isolated rain showers or thunderstorms pagdating naman po sa hapon or mas madalas po sa hapon o sa gabi. Pero yung areas po na apektado nitong southwest monsoon, possible po yung mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan ngayong umaga. So sa mga giging agwat naman po ng panahon, agwat po ng temperatura rather, dito sa Lawag maglalaro mula 21 hanggang 30 degrees Celsius. Para naman sa Tugigaraw maglalaro mula 26 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio nasa 17 to 25 degrees Celsius, 23 to 31 para sa Tagaytay. At yung maximum temperatures po natin sa Metro Manila at Legazpi aabot ng 32 degrees Celsius. Dito naman po sa magiging lagay ng panahon ngayong araw sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, gaya po ng nabanggit natin kanina, ay dulot pa rin epekto nitong hanging habagat or southwest monsoon. Asahan pa rin po natin yung maulan na panahon sa malaking bahagi ng Palawan. Samantalang dulot naman na epekto nitong low pressure area, asahan po natin sa Eastern Visayas, Caraga at Davao Region. Makakaranas din po tayo ng mga kalat-kalat, mga pugulan, pagkidlat at pagkulog. Babala lang po sa areas ng Caraga, pati na rin southern portion ng Eastern Visayas, mamayang gabi or possible mamayang hapon, posible yung malalakas na mga pagulan. Paghandaan po natin yan at mag-monitor po ng mga updates or heavy rainfall warnings or thunderstorm advisories po na nilalabas ng ating Pag-asa Regional Services Division. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, although magpaparamdam naman po si Haring Araw, ay may mga posibilidad pa rin ng mga isolated rain showers or thunderstorms o mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan, lalong-lalo na dito sa may areas ng Zamboanga, Zamboanga Peninsula, BARMM at Soc-Sargen. Pwede po din makakaranas or pwede pa rin makaranas ng mga isolated na thunderstorms ngayong umaga. Para naman sa agwat ng temperatura, para sa Kalayaan Islands ay maglalaro mula 24 hanggang 30 degrees Celsius. Samantalang sa Puerto Princesa maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. 31 degrees Celsius din inaasahang maximum temperatures para sa Iloilo at Cebu. Samantalang 32 degrees Celsius naman ang maximum temperatures na inaasahan ngayong araw sa Tacloban. For Cagayan de Oro, yung agwat ng temperatura maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. 31 degrees Celsius din ang maximum temperatures para sa Metro Davao at para naman dito sa Zamboanga ay maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning sa ngayon, pero kung mapapansin po natin, iba yung pag-iingat po sa mga planong pumalaot sa may kanlurang baybayin ng ating bansa, pati na rin po sa may silangang baybayin ng Mindanao, dyan po sa area kung saan napamataan yung low pressure area. Maulap na panahon po yung inaasahan natin, medyo rough po yung mga karagatan, yung pag-alon, kaya iba yung pag-iingat po sa mga planong pumalaot sa mga nasabing baybayin. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng 5:35 a.m. at lulubog na mamayang 6:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bistahin lang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. Yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sigwa kipigbabantayan.
na low pressure area tabi Ma'am LB Barameda Bino, Maria Bibet Navarrete. Nasa Laog Kang Par ang LPA na posibilidad tabi Ma'am Arlene na Kapitin Sarsoso na makakaapektar. May mga pag-uuran-uran kitang mamamati digdi sa Bicol Region. Ngunya na si Mana tabi Manay Edna Barquilla. Yo, kaya ingat-ingat na lang po sana kita, ha? Ingat-ingat tabi kita. Ayun na ini punakan mga pag-uran-uran. Pero dako lang tabang yan sa mga paraoman niya to. Ano, Sir Charlie Siesta nag-aarano bagangon yan. Nagtatararok sa mga paraoman niya to. Kaipuhan niya na tubig. Yo. So dahing tubig, pag naguran, magsalod ka mo tamay panghugas lamang. Yo. Sige, alas 7:43. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang break muna kita ha. Sa may naipit lang kitang commercial. Pagbabalik ta, pag-restoryahan tayo ni tabi Manong Ed Ruiz Bordeos. So barkada tang si Mara Maestrado, ang dati pong Chief Transportation Regulation Officer kang LTO Regional Office Number 5, nakabalik na po sa sayang trabaho giraray. Ibig sabihin tabi kay ni Pading Ed Bordeos, may back pay. Tugon mo yan. Pero ito, 4 na tao, may back pay. Si Saingon yan ang logi. May mga arog talaga kayo na di. Igwa naman kayo ni kinangyari, empleyado man kang LGU na natanggal sa trabaho, kundi nag-apila. Dapat talaga pag bako totoo, mag-apila ka mo. Hilingan nindo si Sir Mar. Nakuan niya sustisya. Yo. Pero kung dahil ka mag-apila, magpadaog ka kang kaluyahan kang buot mo, haday na, matitiway ka. Akusaran ka ki bako man totoo. Araw kaya ni bagas ginibo ko man ka ito. Para akusaran ako ki kung ano, nadawg ako sa baba, nag-apila ako sa taas. Bako na baliktad sa desisyon. Dapat pag may katwiran, ipaglaban mo. Dahil ka mawaran ki pag-asa. Pag may katwiran ka, pero kung may sala ka, bay na. Arog ka yan. Di ilinaban. Bako, nakuha sustisya ni Sir Mar. Sa pagbabalik po yan kang programa, commercial mo natabi kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay sa bayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas pa
palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kanalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kanalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Makusugo ng oran. Alas 7:49 na ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Kasabay taman dyan sa oras na yan si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Bursik ang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Thank you. Kay Niebres, kay Chatita Verses, good morning. Ingat tabi, Permi. Maoran-oran po ngunyan. Makusog ang oran. Diyan sa luwas, epekto po yan kang habagat, tapos igwa po kita ki LPA. Yo, na nasa laog po kang Philippine Area of Responsibility. Hige, doro-diretso na po kita. Ako mapogirariyan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana ngunyan po na Martes. Aldaw kita nin Martes. Petsa 16 kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo po kita alas 9 mga tugang mga kabayan kaya pahiton ta na. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, 9 minutos bago tabi mag-alas 8, mga tugang mga kabayan. So, agad mo na kita kipermiso. Ano ta, kasud man, nagkaigwa man ki parang mini press conference si Sir Mar na Maestrado, ang Chief Transportation Regulation Officer kang
Land Transportation Office, Regional Office number 5. Kung matatandaan ta, tinanggal bagay ni kigkasuhan, tinanggal sa iyang trabaho, tapos ngunyan nakabalik. Nakabalik. Ma'am Gina Balangat Balistoy Kapos, good morning Tabi. Pa-shout out na Tabi. Malumlom na pagkaaga. Anong malumlom? Na nagbabagsak na ang uran. Kaya lang, ang mga paguran-uran bagadigdi sa may prating Albay, bako parantay. Minsan may lugar sa nang may mauran, minsan may dae. Gari ngaya so pagwaras baga ngaya kang ayuda kang gobyerno, bako parantay. Minsan ngaya may ayuda ngaya dyan sa barangay ni Kapitan Arnel Basalyote. Pag-abot nga duman sa sarong barangay, dae man kaayuda. Parehas nga ang kang uran. Ang uran ngaya, parehas kang ayuda kang gobyerno. Kap Arnel Basalyote, dyan sa barangay Fatima. O pag nag-uran dyan sa Fatima, may ayuda. Sorry no, tando man sa may San Roque, kara pading jobon to, dae. O yan ang mga kamugtakan kan pag-uran-uran bagadigdi. Minsan duman sa inutan dae, sa inutan mauran. Kay Sir Ton Disina. Sige. So ipadangog tamo na so gari mini press ko ni Sir Marna Maestrado. Sana may makuha kitang adal digdi. So mga balubagi baga na mga pagsasahot. Kaya lang gari ngaya day uminagi sa due process. Kaya natanggal sa iyang pwesto si Sir Marna Maestrado dyan sa LTO. Pero ngunyan nakabalik siya. So dangogon taha, padangog tatabi mga tugang. So ginibong parang mini press con kan sa tuyang mga pag-iriba. Subliong ko muna ining audio nindo tanganing may padangog ta may pa-i-share taman digdi sa law kan sa tuyang programa. Sige. Ano po ang masasabi mo na sa halawin po panahon dito dahil so mental and torture ang mismo kaya ano po so reaction mo kan pagka-receive mo yan kahit itong reinstated ka na? Yeah. Actually, itong first phase ng pagkatanggal sleepless night talaga ito and then October. So sana para bang nilagay ng pagkaturog lamang kung di ka mag-inday talaga ito. Kaya yun pinangiyan. And ano po, sigabat sabot na si mga pinilibutan na kami kasi mga maray na hibutan natahuban sana ng mga balubagi. Actually, orchestrated si case ko kung hiling mo nito. Nag-filing October, February dismiss na ako. Pabilisun kung saan ka ng proseso. Ang problema naman sa proseso, nag-elect akong hearing, nagagawin akong formal hearing. Ang gapos kong testigo, itong mga nag-affidavit pabor sa kuya, 8 gabos, gabos may cross examine, gabos may gabos ka na. Tiyapot ka na, kan lawyer sa banyan na, ano nga yan, dahil ka pinire, budok sa bot mong ginibin niyo, parang yan. Ang problema, silimang nag-testigo punta sa kuya, ngayon naging basis sa dismissal ko. Dahil man nagpag-share sa bilog na proseso kang kaso. Kaya sabi ko may injustice. Ngunit ngayon na-reinstate ako, tig-isip ko, ang logi ka rin yung government, order ka civil service food, may ibang wages ako sa ka-benefit. Hindi ko din sa gobyerno. Kaya ako, dahil man ko nagtatapos sa aron kanina sitwasyon, gusto ko magpararon, ako sa abogado ko kung paano taniyano. Kasi kung araw ka ng proseso sa government, nag 4 years, babayaran sa 4 years ko. So, in favor of sa kuya ito, bakit sa government, lugang government. Kaya dapat pag-adalan niya, maging sarong panalmingan nito. Pararo mo ng pag-aaral kanina. Kasi bako lang ako ng biktima ng araw kanina. Itong wapo points ng government, maski man-ebidensya solido, maski bako man totoo, i-orchestrate nila para may guwapo points sa tuwing gobyerno. Tapos, i-announce nila sa media. As if, totally.
ano ka talaga guilty. Kumbaga, maganda naman yan, tapos na eh, may damage sa naging sa ano mo eh, lalo na sa pamilya. Kasi ang epekto ka rin, tapos ako direct sa mga akin. Okay, Chief, sabi mo may damage sa pamilya. Ano ang may plano ka na itong mga nag-ibo kayo matanggal ka sa serbisyo, ikaw ang plano na sinda bigtadahan? Ay, dahil na po yan sa isip ko. Since na kan matanggal kayo almost 4 years and 8 months na, nag-uurok-urok lang mo minsan. Kumbaga, si negative, yaon dyan, pero mas dahil si positive, tatawan akong break na mas kaso sa mga property naayos ko. Tapos nakapagbakasyon ng dala kong tuloy-tuloy. Bakasyon na ako, may back wages eh. Vacation with pay. So kung po nung naka-reinstate ka, ano po ang mga plano mong lalong mapakaray yung sa mong section mo as bilang chief pwedeng Primero, ko nasa isip ko talaga, sa diri ko, maadala ko katulad mga memo circular, mga bagong luwas na department order na kay puwanaran ko kasi si trabaho kong pag-educate, mga road safety, utility ito kung they are updated, may need na pag-aral. Tapos, request siguro ko sa director na mag-benchmarking ako sa mga district office para mas mapararam si Kaaramang si kakulangan sa Kaaramang pala. Aram ko, Chief, ang January pa nagluwas yung memo, natanong yung kapasan na against it? January 12, nagluwas ko. Maski po ako nagnangalas din ako eh. Kasi ang surat ko, nagpa-orang kaming surat sa mga sa DOTR sa civil service in connection sa case ko. Kailang halin talaga sa proseso may perang day sa Balik Manila para personal na si Kasuon. Sige, may mga nagtabang man sa kuya, kundi in all infidelity. Although ngayon, nagluwas na, di okay na ang sitwasyon. Nagluwas na ito. Si Greg Mancero po, saan ang masasabi? Dahil ko pa aram na maraming office of the round. Sir, itong aligasyon sa imo, ano po ang masasabi mo naman? Fabricated po ang mga ebidensya laban naman sa... Ako kasi po, open book ang buhay ko sa NPO eh. Dahil liman ito, alas ko sa NBDD. Kung totoo, kung may protection ako sa mga bus company, kung dako mga nagsulabas. Kung magigirong buwan 2017, ang pinaganda ko na impounded motor vehicle sa buong Pilipinas, Region 5. Imagine, Region 5 compare sa NCR sa mga violators. Kaya, iyan pong aligasyon na yan, ito pala mga accomplishment, tatahuban ito ng mga protection na pinagsasabi. Doon ito laban mo, sir, ano ang inupan mo? Ano ang napamatian mo kang panahon na nawarang kang pag-asa pero sinigong pa pamagirari sa laban mo kang kaso? Nagdanap pa akong ibang paagit para mabuhay na medyo matunino. Nag-farming ako kasi magayagaya ang buhay sa farming. Presquan, Doros, tapos nahiling nagtataluban din mo. Magayon. 4 years, sobrang 4 years sa sundaban mo, hindi ka na warang pag-asa? Ang bugay ko po yung nagtarang na manipulated ang sa kuya kasa. Ano na ngayon ready-made na ngayon. Yan sabi ka ng bugay ko. Kaya ang sabi sa ko, sigurado ngayon sir, magana kita. Sabi mga kitang kasala. Ang niya talaga, ang gusto niya, magkatubang naman sa hearing, itong 5 nag-apidapit laban sa kuya. Mayon ni sarong nagkatulog sa hearing. Sa loob ka ng 4 na taon. Dahil sa tigang hearing. Sir Mar, knowing na aram ka man na yaon man sa nakatrabaho mo ang mga nag-filing kaso, paano na maapektaran kayo sa mo, trabaho nito sa loob ng opisina tabi sa pagbultada mong ini? Dahil po, ako, tinatawag ko na sila. Okay. Tapos ako, accepted naman. Naman ako nahiling na problema dyan. Normal man yan sa tao na nasasalak minsan. Ang iba, napersahan, napirit. Napirit kontra sa kuya. Pero ako, pinapidabit na pabor sa kuya, kadakli kayo itong mga active service, nasa active service LTO. Dahil natakot na mag-apidabit. Dito, yung pa si Kalaga ko, nag-procession. Ako mayo na. Pero nag-apidabit sila sa ngaran ni katotohanan. Cross-examine sila kan nag-akusar sa kuya ay kan mga abogado sa Balyo
consistent na consistent. Anong Pagka nag-breakfast kami, anak ko tindahan, ano sasabihin mo ngayon, sir? Si totoo lang sabi. Si totoo. Kung ano, totoo siya. Sabi nga, basta totoo. Anong leksyon sir na pagmuditi sa pangyaring isa? Itong sobrang tiwala, sobrang buot, may marawak ng pananag-effect. So nung kayo po nabagon mo niya pag reinstate mo, sa reinstatement mo? Wala akong balak bagong kamanta. Huwag mako sa araw kaling buhay ito yun. Pero ito, realization na ako. Kailan ka pa sir sa government service? 10 years pa. 10 years. Nawi pa? Nawi pang laban. So, pasensya magraray nabi sir. Sana pagiging mabuot kiraray ang mamamatihan kan publiko sa salong marmahistado nabi. Right? Yeah. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yan tabi Sir Alex Bilen, salamat sa mga pagiriba. Gamit mo na kita kang audio duman sa ginibong press conference ni Sir Mar na Maestrado kasudma ta effective kasudma so sayang reinstatement. Liwat na pagbalik sa saya pong trabaho dyan sa LTO Regional Office number 5. So anong adal pag may katwiran talaga ipaglaban mo, yogan mo yan. Day nawaaran kipag-asa si Sir Maradi. 4 na taon may 8 bulan. Imbis na magmukmuk siya, ang ginibo niya, naglibang-libang kan sa diri. Nagtanom-tanom da siya. Pero sa mga pimirong simana gari, sabi baga ni Sir Mar, kay puhan niya ngayon magtagay-tagay, tamangitorog lamang ngayon. Yo. Ako na-experience ako man yan. Pero dahil na siya kikulog kibuot duman sa mga pag-iriba niya na so ibada na piritan man sana. Siyempre, pagyaong ka sa laog na piritan na magpa-affidavit kontra sa iya. So normal yan. Sa mga kumpanya baga. Na-experience ako man niya. So mga padihong kungani ka ito. Nagpa-affidavit man kontra man sa kuya, pero aram ninda na dahil man ako kay sala aram man kay niso nangyari sa kuya, paring boards, aram man kay niso nangyari sa kuya, o di may back wages, gabos na benepisyo ibabalik sa iya. So sa iyang sweldo, bulanan na sweldo kang nawara siya sa trabaho, ibabalik girare ito sa iya. So natipon. Natipon tabi. So 4 na taon may 8 bulan. Amog-amog si Sir Mar. Sir Mar, baka puro permi ka pag ni Butla. Baka permi ka tabi pag ni Butla permi. Sir Mar, may back wages ngayon si Sir Mar. Paray kay ni permi ko pag dumanaw. Kay Malin Bonaobra Mirabete, good morning tabi. Oy, Ma'am LB Baramida Bino, good morning tabi sa imo. Piyesta pala dyan sa Malilipot. Piyesta pala dyan sa Indo. Kunya ng piyesta o kasudma? Ma'am LB. Shh. Ma'am LB. Oy, shh. Kaso rin sa piyesta sa Indo. Kasod ma? Mana. Gari kasod ma sa piyesta sa Malilipot? Kay Manilo Palma. Alabata, good morning tabi. No rin ang piyesta. Ngunyan ang piyesta sa Malilipot. Di piyesta man ngunyan sa Matagbak. Diyan sa Tabako. Masabaw ang piyesta sa Indo. Umoran-oran baga.
Balikan ta si Sir Mar. Nahiling na nindo yan. Kung maluya-luya ang buot mo sa mga araw ka ini, mabigay ka na. Mawawaran ka na kipag-asa, yugod-yugod mo yan na na-dismiss ka sa trabaho mo. Inakusaran ka ki bako man totoo, tapos na-dismiss ka. Pinalayas ka sa imong trabaho, igwa ngaya ki anomalya. Mala ito, so sabi na mga witness kontra sa iya, dahil man nag-apisir sa hearing. Yan ang problema pag-arog ka yan. Pero kung dahil ka kusog kibuot na lumaban, magmantinir, sustinir, tapos ka na. Tapos ka na. So, dahil ka man kiginibo, pag dahil ka luminaban tabi, Ma'am Alice Casquillo, ta birthday mo sa aga, pag dahil ka luminaban na ika nasa totoo ang pigtatara mo, dahil ka kiginibong kabuahan, hanggang na sana ito dumaan. Kung dahil ka lumaban. Pero kung luminaban ka, hanggang sa finish line, naarog ka ini, napatunayan, na ika dahil ka man palang kisala, o di, maging su pamilya mo, magiging proud sa imo. Kasi masusubgan pati pamilya mo. Masusubgan pati pamilya mo. Ako saran ka ki mga arog kaya na may mga katiwalian na nangyayari dyan sa LTO. Tapos, kung dahil mo linaban, di siyempre makasupog sa pamilya mo. Ngunya na nabaliktad. Napawaran kisala, nadaimang kisala. Si Sir Mar na maestrado. Di, bako nakabalik sa trabaho, apwera ka nakabalik na sa trabaho, mga tugang, kaipuhan na ibalik man kang gobyerno. So sa iyang sweldo, kang siya nawara sa trabaho. May narumduman ako kay ni Tabi Banay Alice Casquillo. O dyan baga sa Malinaw, igwa man na araw kaning nangyari dyan. May nagkapirang empleyado dyan na sinipa man kayo sa pwesto. Luminaban man. Katapos-tapos si baga. Ginananinda. Bakong namayad man sa gobyerno. Sisayang lugi digdi. Sisayang lugi. Lugi na naman sa gobyerno. Lugi na naman si Juan de la Cruz. So iba kaya dyan dahil magkaginiribo kundi magibuki fabricated na issue. Ang purpose man sana perwisyohon. Bako serbisyo, perwisyo. Ay linganan ninda. Kaya dapat pag may katwiran ka ipaglaban mo Manay Alice. Sunduan na ako digdi. Bayain na ang programa mo. Baha na sa kalsada. No. si Manay Alice dahil pag rin nakakahali sa inda. Baha na da. Minabagsak pa sa nasuran. Baha na. O ba kung problema nindo dyan tubig? Ngunya na may tubig na mareklamo na naman ka mo. Hiling mo na yan. May tubig na. Magsaralod na tabi ka mo kang balde nindo ta may tubig na. Kaya lang gari na sobrahan dyan karaman ay alis ta. Gari na, baha na kaya. Baha na da. Pangyayari sa maabakan naman, Manay Alice. Ano ka na sana, pumalod ka ki mga duwang batag, dibuhon mong balsa, magpaanod ka, diretso ka duman kay Judith na rin yon, o duman ka na mo na magbaba. Tapaghali baga dyan sa Indo, dyan sa balsa,
pumaanod ka, lumunad ka sa palapakang batag, tapos i-text mo si Judith, abangan ka duman sa may aguho. Abangan ka duman sa may aguho. O, duman ka na mo, natabako duman baha. Ipangyari. Cherme Rodrigueza, good morning Tabi. Tama ba? Rodrigueza? Sige. Kay Ma'am Ihina Kompetente, good morning Tabi. Sige, so yan mga tugang ha. Balik na po si Sir Marna Maestrado, ang dating chief kang Transportation Regulation Officer kang LTO Regional Office number 5. Mabuhay ka. Yugi-yugod mo ini 4 na taon may 8 bulan. Tapos ibabalik so sa iyang sweldo kada bulan ko ranon sweldo o ibabalik iko-compute ini. Iko-compute ini. Sus Maria Josep. Gari ka man sa naso nagpasaray kan sa imong sweldo sa maglilimang taon. Iyugod mo yan. Di ba? Cassandra Sales, good morning Tabi sa imo. Ba? Di permi ka ining yaon dyan si Butla naman sa imo, sir. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:13 na Tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Break muna kita ha. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:20 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan ng oras na yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house o MBY dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Siyempre mga tugang ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursik ang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Kay Boss Bob, thank you. Ayan mga tugangan, mga katuwang ta sa programa. Thank you. Alas 8:22 na. Mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kunyang pungal daw kita nin Martes, Martes, Petsa 16, kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan.
Kaya Sir Cassie William, ano pa pighalata? Pait-paiton tanay na eh. Serbisyo sin reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Good morning tabi sa imo Ma'am Aruba. Good morning, mauran man dyan sa Indo. Sige, mauran man da dyan sa Libho, dyan sa Tiwi. Mauran. Di baka lamang sarama ang ayuda. Ang ayuda. Saramang ayuda tangon yan. Ang ayuda uran. Kay sabi ni Cherme Rodrigueza, tama ba? Rodrigueza. Pa-shoutout databi sa mga taga-Panarayon. Okay, sige. Digdi kita ta kasudma July 15 mga tugang nagpuo na tabi so nationwide national census. So ini po so pigigibo po kang Philippine Statistics Office o kaya authority. So dapat databi maging mapagmasid sa tatanong, lalo na po kung kaduda-duda databi at isa ba yan bagay ni manay idnaki mga sindikato. Minsan mapagiribo man ki ID, mga piki. Pero so tunay na magsisensus, may koordinasyon po yan dyan sa mga barangay officials. Iibahan po kamo kan mga barangay officials. So magkukonduktar po ng census. Poon po yan kasuudma, July 15, sundo po September 15. 2 bulan iyan. So, Lunes sundo Sabado. Alas 8 sundo alas 5 sana. Pero kung banggi, pigsensus ka mo, o magduda na ka mo, taday pwede yan. Banggi, nagsisensus. Kaya pipag abisuhan kita kang sa tuyang mga otoridad na mapagmasid dapat kita. So, dahil databi itao ang mga private information. Baka tabi iba na pala so nagsisensus sa Indo. Dahil po kaipuhan isabi sa mga pribadong impormasyon. Pag inapot sa pangaran, edad, mga trabaho, kung sisay sa mga pag-iriban nindo sa arong, iyo yan. Mga legit yan hapot. Kung ano ang trabaho. Pero kung ngaya, igwa ngaya ka mo ki pirak ngaya sa bangko. Gariday na pwede yan. Pero ngaya ang auto mo, sus Maria Jose. Ano ngaya ang password kang sa imong, iyan na naman. Ano nga ni supin mo sa imong account diyan sa imong ATM? Pag mga arog kan manayid na magduda ka na tabako yan ang mga hapot. Magduda na tabi ka mo. Ako ka ito may na-experiensya na rin ka yan. So harong kang father-in-law ko ang kauron, so father-in-law ko, pigdadangog ko sana, may mga pighapot na, ano nga tabi? Pero nga ang kwarto nindo digdi. Salbata ng pait ini. Pwede daw tabi nga mahiling ang sa indong kusina. Sus Maria Josep, alat ko na yan ako, tagariya ko ang mga hapot mo. Kang kinumpronta ko, biglang nagpaaram. Dahil man kairibang taga-barangay, ang arog po kayan, pigsasabayan yan kan mga BHWD. Ang gigibukan mga barangay official, so mga nagsisensus, tanganing kabisado, makabisado,
ipaibahan po yan ki mga barangay health worker. Iyo, halimbawa ngaya so mga BHW di baga may mga purok-purok assign yan. Nga purok 1 ang assign nga diyan si Manay Idna. Sa purok 2 ngaya si Manay Aruba. Ika ngaya tabi Manay Idna, ibahan mo ining masinsos na hali sa PSA. Iyo, ibahan mo duman sa purok mo hanggang matapos ining pagsisensus duman. Harap kayan, iyan ang mga legit. May mga ID tapos may uniform. Pero ang sindikato baga kayang arogon sa uniforme, mapatay man ki uniform, magpa-imprintaman, pwede man magpagibo ki ID. Iyo. Basta kung bako legit sa mga hapot, day ka mo magsimbag. Tadi pisil na, tabi, baby Contigno, good morning tabi. Baka tabi, pag sensus sa Indo, pag Otrobanggi, may nagbisita na sa Indo. Ito pala, so nagsensus sa Indo. Ihaday po ipagtao, ngaya sa mga account number nindo. Account number sa bangko, mga GCash account, personal password. Asin iba pa na mga pribado. Maging alerto tabi kita ha. O tayo ni 2 bulan. Obligado kita kaini ha. Ang iba naman dyan, day ngaya taday kaming day kami ngaya ang oras dyan. Day ngaya kaming oras dyan. So kaipuhan sensus tabi kita ta. Ining gigibuo na sensus, iyo man po ini ang babasihan kan sa tuyang gobyerno para po maghanap ki mga datos para po makatabang sa pagpaplano po mga programa, serbisyo kan sa tuyang gobyerno. Iyo, digdita na maaraman ngaya. Pira ngayang Pilipino, base sa latest survey, ang warang trabaho. Yan, dapat ituga nindo. Itarampo nindo ang totoo. Tanganing halimbawa may mga ayuda o di makasabay lamang. Ang iba kaya nag-uurotik sa pagtaw ki datos. Pero ngaya ka mo digdi sarong, ini ngaya si arog kay ni anong trabaho kay ni? Dahil man niya kitrabaho yan. Iyo. Pag may trabaho ngayam, kundi ngaya, paminsan-minsan may trabaho, mas dakol so tambay. Karam nindo yan na totoo. Tanganing makuha ang datos po kang sa tuyang gobyerno. Tangani pong makapagplano din, makapaggibo ki programa ang sa tuyang gobyerno. Yo. Padaguson ta sa mga masurorbe. Makilahok po. Kasama po sa pag-unlad tungo sa makabagong Pilipinas. Yan po ang 2024 National Census. Census of Populations and Community-Based Monitoring System. Di basta pag medyo iba na sa pighapot, ngaya arog kay Manay Idna, ika ngaya tabi Manay, pero ngayang kutsi mo. Pero ngayang kutsi mo. Pero ngayang subakal mo kaya. Ano pa? May GCash ka ngaya. Bako tabi yan ha. Pag-arog na kanalat ko na nantig, tagarin nantig ang mga hapot mo, gari medyo talang na. Ang importante yun mo sana dyan, so tawo, kumpira ka mo, so trabaho, yan, o dae, kung trabaho, o dae, so mga edad, yan mga importante yun mo sana nantigapot dyan. Apoy rakanday nakiiba, dahil nakiiba na ngaya puton paso, ngaya, igwa ka ngaya ki natatagong pirak sa bangko, dahil kakayan magsimbag. Ano ngayang bank account mo? Anong bank account mo? Paano ngaya so
agadon baga ngaya so Facebook account ko, tapos so cellphone number ko. Depende yan sa imo kung itaw mo. Taminsan, may nagsisinsus na, alimbawa na sinsus tabi manayid na magayon-gayon, ang nagsinsuso lalaki, may narunduman lamang ako kay ni. Dahil man kaipuan sa cellphone number na ako, hagadon, tigagad sa cellphone number. May narunduman ako kay ni. Kang day titao so cellphone number, kang magayon-gayon na babayi, day pigtao so clearance. Nag-usip sa ko sa babayi na magayon-gayon manayid na ngaya Sir Mox ngaya utong ngaya si Sir day ngaya i-release sa ko yung clearance nata man niya ko baka incomplete ka sa requirements, kompleto man ngaya o di anong problema niya ko, pihagad ngaya sa cellphone number ko. Kanday ko nga niya titao, day man tinaw sa kuya so clearance. Inapudan ko so barkada ko, napudan ko, niya ko, sir, oy, sir, ano kaya? Niya ko niya ako sa kuya so, agad dyan sa imo clearance. Day mo ako dati tao so, clearance ta, tayo niya man tigtaw sa cellphone number mo, cellphone number niya sa imo. Sabi ka barkada. Para ngayon pigkarawan ko ngayon ito. No. Ang ginibo, padigdihan na ngayon sir, pabalikan na ngayon ta. Itaw ko na ngayon sa iyang clearance. Dahil na niya ako, takunan makuha dyan. Ako sa kumino kang clearance. Nasupog sa ko sa barkada ko. Kaya ako, pilyo ka ha. Pilyo ka man niya ako. Mili ako dahil titaw sa imo sa cellphone number. Dahil mo itataw sa clearance. Siguro, manay Estela, baka gustong ituro textmate. Magayon-gayon. Magayon-gayon. Dahil man niya ako ito tao sa imo so cellphone number ka ito ta. Yaon sa kuya ang cellphone number ka ito. Kung sa kuya mo inagad, tinaw ko sa imo. Nahiling mo na Sir Cassie William. Ikaw mga arog kayan. Ikaw mga arog kayan. Maski nga sa mga pigpapapilapan bagang form. Nga tatay gwapa dyan ki mga cellphone number. Bata bagan mga cellphone number tangon yan, nakaregister na baga yan sa tuyang pangaran. Ang mga cellphone number nakaregister na po yan sa mga pangaran. O kaya dipisil po na pribado na po yan. Dahil mo basta-bastang ipagtaw sa iba. Di arog ka yan. Basta mag-ingat po kita baka tabi samantalahon naman kan mga mararaot na elemento nasabayan po ining gigibuho na census kan sa tuyang gobyerno. Bakong iyo tabi man na istila. Naka-experience ka nakiarog kini na may mga pilyo man talaga, may mga pilyo. So itong barkada ko medyo pilyo man anggad. Kang daiti tao so cellphone number kang magayon-gayon na babayi na barkada ko ma'am daiti na so clearance. uminosip sa ko di napudan ko tabi ma'am almabilin name karang nga tigkarawan ko ito pa di eling mo na yako ini mana pabalikan nga di kita tao ko na ni dahil na nagbalik naman so magayon-gayon na barkada ko tayo na ngani nasupog naman taminosip sa kuya o di ako nasa nabagalugod so nagwa kang clearance.
Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mag-ingat tabi kita ha, 2 bulan po ini, pon July 15, sundo po September 15. Ining census. So, dapat po na makisumaro kita. Tayo nan magiging basehan naman kan sa tuyang gobyerno para sa mga proyekto, mga programa, kan sa tuyang gobyerno kita baga mga taxpayer kita dapat ibalik man sana sa tuya. Ibalik dapat sa tuyang serbisyo. Dahil man ngaya ako naka-experience kan tapangit baga ngaya ako si manay mana. Manay istila mana. Kahit no. Wala man kipangit. Mana si manay istila. Dahil man dahil siya naka-experience siya kay arog kanta, pangit niya ako. Dahil man tabi kipangit sa ibabaw kang mundo. Puros kita magayon, gwapo. Taday man ki nilalangan sa tuyang kagurang na makanus. Kundi, baka tabi naalangan sa nasa imo ta, gari ngay may aram ini. Tang sarong tao baga, namamati man iyan kang kahuron mo na iningay may aram. Pero ngaya kung medyo ngaya kaya ta ining samantalahon, sa samantalahan kakayan tayo na nga ni. Minsan may mga tao kaya na madali mapasunod-sunod. Ang teknik man sana dyan, pagday mo kabisado ang tao, day mo ka murumidbid, day mo pagkaurunon. Tang iba dyan, nagpapapansin para sa nama kakuha ki atensyon. Pag nakuha na sa atensyon mo, nag-istoryahan na ka mo, nakuha na subot mo, tapos ka na dyan manayid na. Si manayid na, dahil nakikiuron sa kuya, sabi niya, dahil ngaya dapat, sabi mo baga ngaya, dahil makiuron, sa dahil mo kabistado. Yan si manayid na. Kaya baga ngaya, dahil ako nakikistoryahan sa imo, tadata ka man kamid bid. Takaman niya kamidbid nga, tatamakiuron ako sa imo. Tama yan. Pag daita po kabisado, ang sarong tawo, daita po pagpara ka istoryahon, takita baga kaya, pagrinanihan kita, tapos sige na kitang pakiistoryahan man. Hasta kung ano-ano na uopen, na sasakaya naman ta mga matibay iyan, nadara subuota, ito pala, mabibiktima na kita kan sa mga budol-budol. Ang ganyan, pag nabiktima ka na tabi, Sir Jose Disigan, pag nabiktima ka na tabi, manayid na, ang tataramon mo, na-hypnotize ngaya ako. Na-hypnotize ngaya ako. Gari daw ngaya na-hypnotize ako. May pinahiling nga sa kuyang nag-arog-arog ka na kulintas. Pigiling ko nga ito na hypnotize nga ako, kaya pigsunod ko nga gabuso pigsasabi niya. Pag sinabi nga withdraw sa bangko, withdraw nga ako. Yun na yan. Ang sunod ka, pag nabiktima ka na, ang sasabihin mo manayid na na-hypnotize ka. Tama ba? Na-hypnotize. So, gari, nawala ka sa sarili mo, na kung ano ang sabihon ka ito, susundon mo. Minsan, gagamitan niya manangaya, tama, inom kita, makapi-kapi mo na kita. Igwa ki piglaag duman sa kape, napigpainom. Bako, may mga arog ka yan eh. Dahil ko tayan mangyayari kung dahil ka mo nakikiistoryahan sa bako nindo kabistado. Pag may nagdulog sa indo, dahil ka midbid. Dahil ka makiistoryahan sa kuya, busy ako. Tapos, dahil naman ang mapirit, tapag magpaparapirit pa, sa puyungon mo na. Pag nagpirit tabi, dahil dapat makihuron ka sa ko. Pag nagpirit sa puyungon mo, isinang busy ako, pagpapara, istorbohon mo ako, busy akong tao.
Oh. Dahil ang kimaginibo, pero kung hinayaan mo, nakipag-istoryahan ka, Ma'am Jo Manilag, nako, delikado dyan ang buhay mo. Delikado ka dyan. Posibleng mabiktima ka dyan, kibudol-budol. Mataram ka ngayon, ngaya, mayahay sa na ngaya. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Marayan si Manay Idnata. Dayan nakikiuron sa ko. Dahil takaman niya kabisto. At makiuron ako sa imo. Iyo. Dahil lamang nga makiuron. Yan ang mga maray. Iyo. Dahil kiuronan. Tama yan. Naning maiwas ka sa budol-budol. Na ano man nga budol-budol ninda sa ko. Yan sana. Kung wala ka man kimabudol-budol, pumahit ka na, makistoryahan ka na. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:43 tabi, gwapa kitang naipit na commercial. Madali sa nainay. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na magingiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City,
owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Mocsea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Mocsea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 47 minutos tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siyempre mga tugang, oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Bursi kang syudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat. Ay, kumusta tabi Kams? Balik po mga tugang ang sa indong lingkod, Manny Mocsea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyang pungal daw kita nin Martes petsa 16 na kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kumusta na tabi Kams? Saing ka sa Legazpi ka di? Diyan ka sa Legazpi na destino? Sige, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Mocsea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige mga tugang, 11 minutos bago mag alas 9. Yo. So, mga LGU palan, digdi sa probinsya kang Albay, igwaki kanya-kanyang pakulo sa selebrasyon tabi kang National Disability Rights Week. So, mga tugang niya tong may disability. Yo. Yan, may kanya-kanya databi, kanya-kanyang mga selebrasyon. Ngunyan tabing Hulyo 17 hanggang po sa petsa 23. So saron sima naman iyan na selebrasyon kang mga tugang niya tong may mga disability. Sabi diyan sa sarong simanang iyan, malunsar databi ki mga aktibidades, mga programa sa mga persons with disabilities, asin pagbabariwas nin mga kaaraman para po sa saindang mga derechos. Yan, minsan day aram kan may mga tugang niya tong may mga disabilities so sa indang mga derechos. Nilingan nindo dyan so mga agihan kan may mga disability, nilingan na nindo sa mga mall, sa mga pampublikong lugar. Imbis na so agyan baga kang sa indang wheelchair, ang nahiling tang nakaparada motor. Sa inanindo pa agiyon so may naka-wheelchair dyan. Sahag yan. Yun yan. Diyan databi sa Daraga, magkakaigwa databi ki poster making contest. Yon, para sa mga with disabilities. Igwa ki talent show, as in singing contest. Para po duman sa mga tugang nyatong may mga disabilities. Wow, very good. May mga talent man din eh. Si GR nga ni, matindi ang talent ni GR. Membro dyan si GR. So, i-display man databi sa mga produkto. Nagibo po kan mga tugang nyatong may disability. Dyan sa Ligaw, igwaman databi, dyan sa Ligaw and Banwaan kang manito, magkakaigwaman databi ki talent show. Talent show para po sa mga persons with disability tabi. Bro Edgar Collantes, Gaspar Bombon Bunto.
So igwaman ki talent show. Pwede nga taman so may mga talento na mga tugang niya tong may disabilities. Ano? So, ang iba man databi dyan sa Legazpi, magtatao man databi gilibreng livelihood program. Ngani po matukduan ang may mga kapansanan na makapaghanap buhay. Bako ngayon tamili igwa ka kikapansanan day ka naki pag-asang makapaghanap buhay. Igwa baga kita sa mga social media na may mga kapansanan pero mga matitindi, may mga skills. May nahilingan ako duman, susaro, electrician. Wara ki kamot. Wara ki duwang kamot. Ang pigagamit niya sa natabi, bro, Edgar Collantes, susayang bitis. Ang pagpukpok niya, pagkaput niya kang martilyo, subitis ang pigpupukpok niya. Yugon mo yan. Kaya, magayon pag-arog kay nina, huningani ngayang may mga kapansanan, nakakapaghanap buhay, nakakapagtrabaho, kita pa daw na kumpleto. Uhuga kung sa nakita. Ang gigibukan mga may kumpleto lugod, mga bas. Mga bas. Mga bas. Maray pa may mga kapansanan, nagigibo kipagi para mabuhay sinda. Yugo-yugo ba? So, saro duman. Day kikamot. Igwaman ki, wara akibitis, kamot siya na. Hilingan nindo dyan sa social media. Igwa dyan ki vlogger na may kapansanan, pero nakakatrabaho ki normal. Susaro nga ni gari para repair ito ki TV o electrician. Yugon mo yan. Kaya mabuhay tabi sa mga may kapansanan na naghihinguwa, nagsusumikap para mabuhay. Bako so iba dyan, kumpleto ang sa indang lawas o to patagay-tagay pagkabanggi. Tamahalat sa tupad. Mahalat kang purpose. Mahalat kang purpose. Maabot na ngayon sa purpose. Marangay kayo ni magtagay-tagay, tama-oran-oran. Hilipot-lipot ngaya. Marangay kayo ni magtagay-tagay ng kisarong bilog. Iya bagatabi bro. Ilingan indulugod sa may mga kapansanan, hiriton ki trabaho. Pero sa mga kumpleto, palitad-litad. Sabi diyan sa katanduan is, padigar-digar ngaya. Padigar-digar ngaya, pagkahapon, uyan dyan, tiripo na sa kanto, harambuga na ang kahampang bilog. Pag medyo nabitin, maray ngaya kiniha, basunduman so nakagakod na manok. Salbata ng mga pahit yan. Pero sa may mga kapansanan, yung lugod sa mga interesado. Desidido. Yogan mo yan. Kaya pag nahiling ako ki arog ka iyan tabi bro na igwa ki kapansanan na igwa ki mga skills, igwa ki mga talento, bilibon ako dyan. Kulang na sa nasabihon mo tabi bro Edgar, na sana paglaki ko maging katulad ko siya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano? Ayos na daw. Ano? Ayusin mo. Sana ngaya paglaki ko maging katulad mo ako. Sana paglaki ko maging Pakaray nga dyan, bro. Ayusin mo. Ibaga. Ma-inspirar ka na sana ang paglaki ko
maging katulad nila ako. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. sa higdaan, nakadangot ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, katurugan, makukundi si mong boses, iyo pala. O, 2 minutos tabi bago mag-alas 9. So, digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa. Kanyang pong aldaw kita ni Martes. May mga sesyon regular dyan sa SB Bakakay, dyan po sa Sangguniang Panglungsod ng Tabako, dyan sa SB Malinaw, sa Panlunsod mamaya na hapon. Your Honor Batching Roy Balbidina kang Huban Sorsogon. Good morning. Kay Madam Salvador Canusa, good morning, ma. Oy, mga tugang sangaran po kang mga katuwang tadigdi sa programa. Ang MBY Dormitory, kay Madam Maylin, kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Siyempre yaon dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Thank you. Sangaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to. Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa no, para mahiling mantabi kang iba. Sangaran po kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan 7 to 9 sa programa Serbisyo Asin Reparo. Digdi lang po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Adios amigos! Domo arigato! Ingat po kita, bye-bye! Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan,
as iniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World